con un dolor de cabeza inexplicable? ¿Sientes tensión en tu mandíbula o tus dientes se sienten desgastados? Es posible que, sin darte cuenta, estés apretando o rechinando los dientes por las noches, o incluso durante el día. Hoy vamos a hablar del bruxismo, esa condición silenciosa que el estrés está llevando a nuestros dientes y mandíbula. Soy la doctora Ale Osornio y en este video te voy a explicar qué es el bruxismo, por qué es tan dañino y lo más importante, te voy a dar unos consejos para aliviar la tensión y proteger tu sonrisa desde la comodidad de tu casa. El bruxismo es un acto involuntario de apretar, rechinar o frotar tus dientes. Puede ocurrir en el día o en la noche y se ha descubierto que el estrés es uno de los detonantes principales. Pero, ¿por qué es tan peligroso? El bruxismo no solo es molesto, también puede ocasionar un desgaste severo, fracturas y demasiada sensibilidad en tu boca. También puede ocasionarte dolor de cabeza, tensión en el cuello y lo más grave es que empieces a tener problemas en tu articulación temporomandibular. ¿Cuáles son las señales de alerta? Si amaneces con la mandíbula cansada, con dolores de cabeza muy temprano al despertar, o si de plano empiezas a ver mucho desgaste en tus dientes, es hora de poner atención. Muy bien, ahora vámonos de la teoría a la práctica. Lo primero y lo más fácil que puedes hacer es empezar con masajes faciales. Puedes empezar con una herramienta como esta. Es un rodillo y puede estar un poquito frío. Entonces lo que vas a hacer va a ser dar masajes hacia arriba y hacia abajo del músculo de la mandíbula. Si no tienes este instrumento, no pasa absolutamente nada. Vas a empezar a hacer el masaje con tus manos. Con estos dos dedos, índice y medio, vas a empezar a hacer círculos desde la parte delantera de tu oreja hasta el ángulo de la mandíbula. Círculos, círculos, círculos para relajar este músculo antes de dormir. Otro ejercicio muy práctico si te das cuenta que estás apretando los dientes o rechinándolos durante el día, puede ser que empieces a abrir y a cerrar lentamente la boca, así. Despacito. ¿Para qué? Para que el músculo se vaya relajando, Algo muy importante que tienes que hacer durante el día es poner mucha atención. Darte cuenta en qué momentos estás apretando los dientes. Porque a lo mejor en la noche es muy fácil darse cuenta porque al despertar amaneces adolorido. Pero durante el día a veces estás tan ocupado que no te das cuenta en qué momento estás apretando los dientes. Entonces, tener atención plena es indispensable para poder erradicar este problema. Como habíamos dicho antes, el bruxismo es detonado por el estrés. Entonces, tenemos que buscar alternativas para poder empezar a disminuir nuestro estrés. Algo muy importante que debemos empezar a hacer es buscar dormir mejor. No dormir más, dormir mejor. Y para eso podemos empezar a hacer rituales de sueño. Estos rituales pueden empezar primero dejando pantallas fuera de la recámara y fuera de nuestro alcance. Y después puedes poner algo como un poco de luz roja para irle diciendo a tu cerebro que ya casi es hora de dormir. Incluso leer un libro. Esto te puede ayudar a relajarte antes de dormir. Hacer ejercicio te ayuda muchísimo a sacar toda la tensión acumulada. Tomar el sol y estar en contacto con la naturaleza por lo menos 10 minutos al día, además de poder ayudarte a absorber vitamina D, te va a ayudar a dormir mejor. Incluso puedes estar apretando los dientes mientras manejas.
Es difícil determinar el porcentaje de la población que padece bruxismo, pero más o menos estamos pensando que es el 30% de la población que tiene este padecimiento. Te voy a contar un dato curioso. En los 12 años que tengo de experiencia clínica, de 10 abogados que llegan a consulta, 10 tienen bruxismo. Oye, doctora, ¿y necesito una guarda bucal? Sí, la guarda bucal es el mejor tratamiento para proteger tus dientes. Pero ojo, no todas las guardas son iguales. Las que compras en una farmacia o en un supermercado van a ser genéricas, o sea, para cualquier persona. Las que te hacemos en el consultorio son personalizadas, de acuerdo al problema que tú tienes, al desgaste que tú tienes, y no te van a lastimar mientras la uses. Oye, doctora, ¿y masticar chicle empeora el bruxismo? Sí, masticar chicle hace que tus músculos estén todo el tiempo activos y que tengan un poco más de tensión. Si ya tienes bruxismo, la tensión puede aumentar. Lo mejor es limitarlo o evitarlo por completo. Oye, doctora, ¿y el bruxismo se cura o es para siempre? El bruxismo no siempre se cura. Recuerda que los odontólogos no curamos el bruxismo. Lo que hacemos es dar un tratamiento paliativo para evitar el desgaste de tus dientes. Recordemos que el bruxismo está muy ligado al estrés y a tus hábitos de vida. Entonces solamente lo vas a poder controlar mientras tus hábitos sean buenos. Oye, doctora, ¿y los niños también tienen bruxismo? Sí, de hecho es muy común en la infancia, porque ellos empiezan a tener un proceso que se llama exfoliación, que es cuando cambian sus dientes de los de leche o los deciduos a los permanentes. Entonces es muy común que ellos empiecen a rechinar sus dientes para poder aflojar los deciduos, pero puede eliminarse el hábito al crecer. Si no desaparece al crecer, hay que llevarlo a una consulta. O si ves que tiene mucho desgaste o es muy molesto, vayan a consulta. Recuerda que una mente tranquila se refleja en una sonrisa sana. Si te gustó este video y te sirvió la información, me ayudas muchísimo dándole like y suscribiéndote. Y déjame en los comentarios si has tenido algún síntoma de bruxismo y tú qué haces para relajarte.